Puroguraamu y'omurembe aha TV West neekuhikibwaho Radiant. Radiant Bright Spray yeyeka aza akaviri ku murembe. Erizooba munywani wangye ka nituza kureeba aha kika ky'emotoka erikumanywa nka Land Cruiser ZX abaingi kunu ei barikumanywa nka Mpenkoni. Emotoka ezi zikatandikwa kushohora omu mwaka gwa 1951. Emotoka egi neekorerwa omuri Japan kandi neekorerwa omu kampani erikumanywa nka Toyota. Emotoka egi neenywa amajuta g'ekika kya peturo. Emotoka egi ahabw'okuguma kandi n'okutuura etasiisikaire kikagireetera kukundwa munonga kandi n'okugurwa munonga omu mahanga g'aheeru na munonga nk'eihanga rya Australia. Emotoka ezi n'ez'omurembe munonga kandi n'omu Uganda zirimu kandi nizivugwa abantu abaine sente nyingi. Amaziina nibanyeta Apollo Baryamuhumuza, ndi omutuuzi wa Mbarara. Emotoka egi nibagyeta Land Cruiser ZX. V8 ekakorwa omu mwaka gwa 2014 so nkagigura omwaka ogwahweire. Emotoka ezi ziine features nkagikunda kare nagyetenga so nikwo kugira ngu ngironde ngigure. Features zaayo enyingi emotoka egi nobu wakuba noyirukanga aha speed ki, ekintu waraba nosiba nosibira ahu orikwendera kandi tekarengaho. Eine comfort, it has good comfort kandi ekindi n'emotoka ei bakozire egumire munonga, waaba novuga tihaine wogirimu tihaine N'obu waakutomera tihaine ekirikukuhikaho. So nikyo naagikundiireho ahakuba nkaguma ninsaafinga nindonda emotoka eyaakunkorera eki ndikwenda. Eine features nyingi zigirimu ezirikugibaasa ekirikukundisa omuntu waayenda ekintu kirungi. Eine everything, einemu tiivi y'omunda, baaba nibakuvuga kwonka nyowe kugira ngu niinyevugira Tinkukozesa ba driver so TV tinkugireeba. Emotoka egyo eine amataara aga akokugareeba ahokuhika kugyenda aha speed nikwo gakweyongyera okwaka kandi niriguma niritaninga nk'eri nk'okurireeba ririmu akantu ako so it will show you any direction so tikugira ngu netaninga na motoka ryo nk'eitaara nirikworeka ahu orikuza. Buri itaara riine ekintu kyayo. So nk'aga aga ag'ahansi aga, obu obw'ahansi waatandika waateekamu ekishumuruzo nibwaka, motoka egi yaayaka. Eri eri nibwaba bwizire, bwaba buri nkiro munonga kandi ery'okubanza ery'okubanza nibwatandika kwira ninga ninga waabugana omuntu egi egi nihaguma nihaaka eri ryonka. Eri eri n'erya biimu waaba nooyenda ayake munonga. Ezi ni za indicators ezi. So etaara egi ey'ahansi nana egi nizaaka throughout waaba noovuga. Kandi ku orikurugamu waaraaza waigura orwigi nizeeyihaho. Nana eihangwe. Emotoka ezi, emotoka zoona features zaazo ziri different kwonka hati ekintu ekiri aha murembe emotoka ku erikuba erimu amataara omuntu naakureeba naarahuka kukureeba n'ori omu muhanda orikukurosinga naarahuka kukureeba so ni kirungi obe otairemu amataara throughout nibwe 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 n'ou orikubugana takukwekanga naaba naakureebera hare na n'ow'ebigyere yaaba naakurosinga naaba cautious kare. Kwonka waayenda noogaihaho waaba otakwenda gaake at all kwonka waaba nooyenda ngu egumeho nigagumaho. So ezi zirya. Na indicators ziri omu mirrors so waaba notaninga n'ori side ya kuriya nakureeba waaba nogyenda so tiziri nk'eziri ahansi. So hariho na ka mirror ako nikakworeka ahansi buri hantu hoona ahu eri kandi emotoka egi yoona erimu cameras so ekirikuba kiri ahantu hoona nekireeba. Waaba norivasinga neeba neekworeka ahu orikuza. Ezi ezi ni cameras. Nk'ezi nk'oku waaba noozireeba ezi, ezi zoona ni cameras obu orikureeba aho, ezi ni cameras ina eziri enyima. So waaba noorivasinga neekugambira ekikuri enyima kandi nookireebera omunda aha screen. Neija kukworeka ebiri omu maisho by'okubaasa ebi oshemereire kuraba so it will show you you are okay then ekworeka emotoka ezi eziri aha rubaju that you can go straight otaine kizibu. Waaza kutomera nekikugambira toshemereire kuba notamura those those indicators show that I'm almost knocking. So tokatomera waaba nomuvinga emotoka egyo nekuwoninga buri hantu waaza kutomera eki ninga wirira munonga aha ekuhereza distance so toshemereire kuba notomera. Cameras einemu munaana, eight cameras. Waaza kutembamu egyo nayo netaara egyo neyaka nogireeba. So tokurubata ebikuba biri aha rubaju aho neeba yaakworekire. Ekishumuruzo kyayo emotoka egi tokugikwataho kureka ekishumuruzo kyawe nikiba kiri sensa neeba erikuri aha mubiri so tihariho eky'okugikwataho buri kuhikaho neekusensinga ngu waagirira haihi. Otaahamu Tihariho kishumuruzo ky'okusitatinga, oine batoni nomiga emotoka etandika. Nesensinga mukama waayo wenka okuba aine that sensor. Emwe nka hati hati ku nkwija aha nagireeba, noija kureeba etaara egi ku nkwirira haihi hati yayandeebire so I can open but etaara egyo Neekworeka ngu waayirira haihi na motoka egi. Motoka egi nooba oine eine sensa yaawe yoona eri omu mpare yaawe, tikikwetenga ngu oze kukwata ekintu kyona. Wairira haihi neekumanya, otaaha omunda ogivuga otarikwetenga ngu ogire eki waagikwataho. Egi emotoka omushuma arabaasa kwiba but either naaba yakwihiremu naaba yakwihireho gadgets z'okugivuga maybe nagivuga gye but omuntu takukora ekishumuruzo kyayo ngu aze kugikora. Emipiira nk'oku mwagireeba n'emipiira mihango. Kandi wahika omu ahantu ahabi nomiga eipesha etungama eza ahaiguru, warugamu egaruka egaruka ahansi egyenda n'omu height yaayo. Egi egi n'ey'okugitunguura ekaza ahaiguru ninga ekashuuma, aha hariho batoni wayenda ngu oze omu comfort. Yaaba nooyenda comfort y'amaani, nomiga akantu aka shoka buzooba ziriya zikikukorera. It will give you any comfort. Wayenda ori ahantu ahatari harungi nk'omu nguuto ezitari nungi ez'eitaka, noteekamu egyo eya sport. So shoka buzooba niyo ekumanya ku erikuzipampinga. Yaaba orushozi nirwingana ki, yaaba ebitaka nibyingana ki, n'emotoka eremeire munonga so it can do anything eri na four wheel so tihaine ekirikubaasa kugiteganisa ahu orikwenda hoona nehaza. Yaa beitu nokora eky'amaani mazima kureba ngu okitwine tikiriyo nitukigumizamu kimwe munonga kwenda kumanya ebikukwata aha motoka egyo eya Land Cruiser ZX Waaba nooyenda kugimanya, waaba nooyenda kugigura, mutaahi wangye ninkugira nti ogume naitwe oreebe ebindi ebirungi ebigiriho. Ishwa kuza omu duuka yoona ekuri haihi ninga supamaketi yoona ekuri haihi oyetungire products za Radiant ni nungi kandi nizikora gye waaba oziguzire.